I lo hriet nuom ve chun thuvar ṭhenkhathai i phone i suksiet ta chun tangka sumin i lan siemtir thei a. I phone-in a suksiet ta che chun sum hmanga siem ṭhat i ni hmel ta nawh. Balance bo chu tangka neitu chun a la thun thei a, a zie la um deu. Thuril ding hre lo, ṭawl ber bur inthun sip thei lo chu Pathien ngaisak lo mi an ni nuom vieu hlak. Mobile internet inhnel ngun ta lohai chu a boa um harsa an ti hlak. Bible ruok chu um naw sien khawm harsa an ti chuong nawh, an ngaisak an naw leiin. Mihriem lungril chu tangka sumin a ṭhuoi a. Pathien thu ruok chun beidong chang le harsatna ei tuok chang chauin mihriem lungril chu a ṭhuoi phak chau hlak. Ei changkang deu deu a, ei thlarau tieng an hnuoi nawk deu deu nawk thung, ei tha bo leiin. Ei taksa chu ei mihriem lungril dit zawng an naw le a nuom danin a chang ve thung. Ang chun Pathien thlarau ṭhuoia umhai chu an taksa chu Pathien ṭhuoina hnuoia an um ve thung. Hmel ṭha tam tak an um a, lung a kim chuong nawh. Lungawina kim Lal Krista chau naw chun ei zun hnemtu tam tak an um ve thei a nih. An hnem zo chuong nawh, Lal Krista chau naw chun. Ka hmangai tak che tia lungril hnetu an um ve hlak. An hne zo tak tak chuong nawh, Lal Krista chau naw chun. Nang chau naw chu tia lungril suklawmtu an um ve hlak. An suklawm hne chuong nawh, Lal Krista chau naw chun. Khawvel hlimhlawpna le inhawi chenna hin an hawi tak ei ti chang a um el thei. An hawi sawng chuong nawh, Lal Krista chau naw chun. Lungngaina ding ngawt zawng chun nitin lungngaina ding hau hlak i tih. Lawmna ding i zawng chun nitin lawmna ding hmung i tih. I lungril i ngaituonahai i sukdanglam dan ang peiin i nun danglam hlak a tih. I ṭap thei chun ṭap rawh, a na chu beidongin um tum ngai naw rawh. I lo tlu pal khawma tho nawkna chang hriet tum nawk hlak rawh. I lo hlim vieu a, i lo innui nasa hle khawma chapona hi i kawla um zing a nih ti kha hre zing hlak rawh. Ka lawm e, hi thuvar tawi ti lo ngaithlatuhai, sawrtu le hmangtu in ni thei dingin in lungril hi thuvar hin sukharin sukdanglam raw se.